If. Si. If it rains, we'll stay indoors. Si llueve, nos quedaremos en casa. Unless. A menos que. I won't go out unless the weather improves. No saldré a menos que mejore el clima. Provided that. Siempre que. You can borrow my car, provided that you return it by 8 p.m. Puedes tomar prestado mi coche siempre que lo devuelvas antes de las 8 de la noche. In case. En caso de que. Take an umbrella in case it rains. Lleva un paraguas en caso de que llueva. Even if. Incluso si. I will go, even if it's snowing. Iré, incluso si está nevando. Whether. Si. I don't know whether he will come to the party. No sé si él vendrá a la fiesta. Suppose that. Supongamos que. Suppose that you win the lottery. Supongamos que ganas la lotería. Subscribe.